Pub and Co. Bonjour bonjour، صباح الخير، صباح الفل الناس الكل، اهلا وسهلا بكم في عدد جديد من Pub and Co. Pub and Co l'émission اللي تخمم باللغات الكل وتحاول تحكي بالتونسي. في Pub and Co كالعادة عندنا ال rubrique تاعنا habituelle chanson de pub، وفي Pub and Co كالعادة نجيبوا موضوع ونفركوا مع بعضنا avec des experts dans le domaine و des amis du club d'ailleurs. اليوم باش نحكيو، donc باش نحكيو على معايير البيئة والمجتمع والمجتمعية والحوكمه، باش نحكيو على ESG، باش نحكيو aussi على التسويق وعلى العلاقة بين المعايير هذوما والتسويق العلامات التجاريه. Et je suis très content، بحذايا aussi هما ولاد الدار، مدام بنت الدار، donc بحذايا مدام منال ابراهيم qui est responsable marketing stratégique et communication externe à Attijari Bank. مرحبا بك مدام. يعيشك. Ça va منال؟ Très bien, merci. Et aussi, donc, à اليمين كيف كيف Sahar Mechri qui est Executive Director Managers et aussi la première édition de ESG Summit. مرحبا بك. مرحبا بك ومرحبا بالمستمعين. Alors, المستمعات. والمستمعات exactement, ah, voilà. نجندروا. Donc كما je l'ai annoncé، الموضوع قلت l'ESG والعلاقة نتاعو بين معناتها التسويق للعلامة بصفة عامه. باش نبدا directement بسؤال واضح وبسيط، هل نعرفوا بها معناتها هذوما المعايير البيئية والمجتمعيه والحوكمه، réellement ça consiste en quoi؟ Alors, les critères environnementaux, sociaux et de gouvernance, aujourd'hui, c'est un enjeu de taille. Et d'ailleurs, on parle de risque ESG. علاش risque ESG؟ خاطر c'est vraiment de l'extra financier اليوم et ça constitue un risque en matière de gestion. Donc on est vraiment dans une approche اليوم d'appréhension de certaines évolutions dans un environnement qui est vraiment en mouvance كبيرة اليوم et tout le monde, tous les acteurs. On va voir d'ailleurs tout au long de la séance que ça concerne tout le monde et que c'est une approche holistique. C'est extrêmement lourd aujourd'hui à mettre en place. خاطر quand on parle environnement, ça veut dire aujourd'hui on s'intéresse au changement climatique. شمعناها on s'intéresse au changement climatique؟ Ça veut dire qu'on est regardant aujourd'hui à l'empreinte carbone متاعنا. On va voir que les choses ne sont pas aussi simples pour évaluer déjà cette empreinte carbone. Ça veut dire qu'on est focus utilisation d'énergie renouvelable, qu'on est regardant par rapport à notre consommation d'électricité et qu'on est aussi porté sur le recyclage. هذا l'aspect environnemental. Maintenant, l'aspect sociétal. L'aspect sociétal, c'est tout ce qui est en relation avec les droits de l'homme, la diversité, la santé publique. Typiquement, c'est quoi؟ C'est اليوم أنا qu'entreprise. Quand on parle diversité, et Sahar l'a highlighté à l'instant en fait, c'est le genre féminin اليوم. Par exemple, quand on parle de féminisation du conseil d'administration, et pas que, des instances de gouvernance en général, c'est un critère اليوم sociétal اللي العالم الكل ولا très regardant عليه. Quand on parle aussi d'accès des personnes à mobilité réduite dans les milieux professionnels, ça aussi c'est extrêmement important. Quand on parle qualité de vie en interne, et c'est pour ça qu'on a dit que c'était une démarche holistique, parce que ça concerne des parties prenantes externes, mais aussi internes à l'entreprise. Et bien sûr, il y aura de l'aspect gouvernance. L'aspect gouvernance, هو c'est une réponse les besoins spécifiques des parties prenantes, d'ailleurs externes ou internes, et surtout un positionnement aujourd'hui par rapport au respect des réglementations, que ce soit actuelles ou futures اللي باش يجيو. Donc voilà, هذايا un peu l'ESG d'une manière très simplifiée. الطرح نتاعك منال كان معناتها بسطت و l'approche نتاعك من الاول، قلت فما نحكيو على risque، معناتها اليوم معناتها ديمومه الشركة ولا العلامة التجارية مربوطة ياسر بالمعايير هذوما، لكن c'est comme si نجم انا فماش une confusion بين المسؤولية المجتمعية ولا ESG، معناتها المعايير هذو، معناتها المسؤولية المجتمعية نتاع شركه، معناتها باش نقول انا راني باش نتلهي بالنقطة هذيا، والا المعايير هذوما اللي هما apparemment يلزمني نمتثل لهم وعندي باش نحاسب بهم. هو كما قالت كمنال، ال ESG، المعايير هذوما c'est une approche holistique. معناها هما شنو الحكاية اللي اليوم كما قالت منال فما des risques اللي ولينا نعيشوا بهم à part les risques. Financier و les risques نتاع l'exploitation، معناها la solvabilité. به ففما كارينا الكوفيد واللي نجر عليه الكل، كارينا les répercussions نتاع الحرب في اوكرانيا، الحرب في غزه واللي نجر عليه في les chaînes valeur. Donc les investisseurs كاليوم كي يلزم معناها كولاو كي يحبوا des preuves de la résilience نتاع الشركه، فهمت؟ اللي هما معناها la durabilité finalement هي c'est quoi؟ باش تعطيهم une preuve ولا elle les rassure quant à la résilience نتاع الشركه les risques هذوما qui sont exogènes على الشركه. Donc les facteurs اللي باش يخليوها باش تكون ولا اللي باش يخليو الديمومه نتاع الشركه هما على trois niveaux كما قالت كمنال. Donc البيئه، donc les ressources، كيفاش باش تتصرف في la planète اللي احنا فيها وفي les ressources، وكيفاش les ressources هذوما باش ما يوفيوش، باش يكونوا renouvelables pour que ça soit durable، فهمت؟ من بعد كيفاش باش يكون المناخ اللي في وسط الشركه، معناها كيفاش gère la diversité كما قالت، l'inclusion، de telle manière اللي elle optimise l'allocation نتاع l'énergie اللي عندها و les ressources اللي عندها، وكيفاش زاد باش تعمل des instances de décision اللي باش يخليوها pérennes، اللي هي la gouvernance، فهمت؟ Donc finalement هذا هو اليوم اللي ولاو les investisseurs ils le voient معناها d'une manière qui est importante. علاش؟ كي باش يحط الفلوس نتاعو، بالعربي معناها il est beaucoup plus rassuré par rapport لل rentabilité، voilà، للديمونه نتاع. Déjà فما سؤال كنت نسالو، donc انتم déjà قصتوا لي قصر، كي نقول est-ce qu'il s'agit معناتها un phénomène de mode؟ Donc là فسرتوا لي ماهوش، بالعكس معناتها الحكايه ما نجموش نمشيو لل durabilité وحنا on est un phénomène de mode. معناها في الاقتصاد نقولوا quand on va vers la durabilité، on est dans un équilibre stable، فهمت؟ Donc ما عندوش علاش. وانت قلت قبيله على RSE. La RSE c'est معناها le fait que المؤسسه عندها مسؤوليه مجتمعيه، c'est un axe qui est très important. معناها à كنا كنحكيو على المسؤوليه المجتمعيه، فما كبلدان عملوا ك des lois على ال raison d'être، mais اللي حبينا كنقولوه que توا les investisseurs ils veulent un petit peu plus، معناها باش يحبوا عندهم une garantie sur le fonctionnement الكل نتاع المؤسسه. وقت اللي نحكيو على l'ESG كنحكيو على الطريقه اللي المؤسسه elle est gérée بها، مش كونش un seul axe اللي هو la responsabilité. نعرف si d'accord. Absolument. Donc باهي، OK، voilà، dans ce cas-là شنو هي العلاقه، comment l'ESG تنجم elle influence la stratégie marketing نتاع شركه ولا نتاع علامه تجاريه؟ Alors, pour la stratégie marketing, en fait, le marketing en soi, c'est quoi؟ C'est la promotion aujourd'hui de ce que fait la banque et de refléter aujourd'hui la dynamique de la banque. Là, on va plus loin avec l'ESG. Biais professionnel. Ça, c'est un biais professionnel, absolument. المؤسسة, effectivement. Donc, اليوم نتعداو هذه. علاش؟ خاطر finalement l'ESG شنو؟ C'est vraiment création de valeur étendue. اليوم المؤسسة قبل ما تاخذ أي décision لازمها elle intègre déjà شنو ما les problématiques اللي لازمها تجاوب عليهم. Elle se met à la place du client. كنا نحكيو اليوم في ال marketing centricité client. اليوم le fait d'être focus client لازمنا نفهموه، ال client هذا اللي هو بيدو تطور. اليوم les clients ما عادش il se limite répondre à un besoin par un produit. Non. En fait, c'est tout un univers aujourd'hui qu'on crée. لازم يلقى فيه les valeurs. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, a commencé par la RSE, puis elle a évolué vers l'ESG, c'est de dire اليوم on est dans un univers de valeurs partagées. Donc أنا نفهمك كحريف عندي، نفهم شنو اللي قلقك. نعرف اليوم اللي الحريف les habitudes de consommation نتاعو تبدلوا. اليوم le modèle économique هو بيدو تبدل. علاش؟ على خاطر الحريف اليوم ما عادش يشري وكهو. اليوم وقت اللي يشري يحب ياخذ un bien durable. اليوم il se projette plus dans la location, dans le recyclage et surtout فما le phénomène زاد نتاع deuxième main. انا اليوم كمؤسسه، en intégrant هال changement de paradigme في les habitudes de consommation، لازمني اليوم وقت اللي نجي باش نخمم في l'offre، لازمني نخمم اليوم قداش le produit هذايا، قداش ال durée de vie نتاعو. و est-ce que عنده deuxième vie؟ Exactement, est-ce que عنده deuxième vie ولا لا؟ ولازمني اليوم je m'assure اللي la durée de vie هذيك ne va pas engendrer une surconsommation justement. Donc les aspects هذوما الكل لازمهم يكونوا intégrés en amont. وال marketing اليوم ما عادش كلام كهو، ما عادش طابع نحط un cachet vert sur un produit ونقول هذايا اليوم راني je suis inscrit dans l'ESG. Non، اليوم في عالم، وانتم تعرفوا ال contexte مليح، فما un déficit de confiance ما بين le producteur وال consommateur. Et donc l'ESG اليوم elle vient vraiment résorber le gap هذايا et tisser plus de liens justement. La démarche, encore une fois, n'est pas simple du tout. C'est extrêmement complexe اليوم. على خاطر déjà ça dépend de l'organisation même de la structure de l'entreprise. Ça dépend du degré d'adoption en interne. Alors, encore une fois, وقت اللي سحر بكري elle a insisté sur le fait que c'est une approche holistique. Le point focal وين؟ C'est que اليوم je dois aborder toute la chaîne, y compris les acteurs internes. Si je n'agis pas اليوم en tant qu'entreprise sur les acteurs internes, à commencer par les collaborateurs, si j'embarque pas tout le monde aujourd'hui في ال vision هذيا، ما تنجمش elle se reflète absolument à l'extérieur. باش نتفاعل معاك، باش نتفاعل معاكم aussi par rapport à une étude صارت معناتها مع YouGov notamment par rapport للمتلقي ولا للمستهلك ولا الحريف، معناتها الى اي مدى هو معناتها ينجم يتفاعل مع العلامه في cette démarche ESG. نعطيك ال chiffre par rapport à ça ونحب نتفاعل معاكم par rapport à ça، لكن جاء توا وقت ال rubrique نتاعنا habituelle اللي هي chanson de pub. والسؤال ديما كالعاده، الغنيه المره هذه شكون لكم؟ فيسع فيسع طلعوها، شكون وفينا publicité استعملوها؟